Дзӕуджыхъӕуы бӕлццӕттӕ изӕрырдӕм цӕуыл ацӕуой, уый нал вӕййы. А сахатӕй фӕстӕмӕ маршрутон такситӕ фӕцыдӕр вӕййынц. Кӕмдӕр ма дзы искуы иу хатт сӕ цырӕгътӕ фӕныкъуылынц, сӕ номыртӕ талынджы ферттивынц. Фӕлӕ уымӕй дарддӕр ницы. Раздӕр ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ сӕ хӕдзӕрттӕ рагацау ссардтой, сӕ куыст пайдайагыл нӕ нымадтой. Уӕд ӕхсӕвыгон транспортыл цӕуын аргъ дыууын сомы онг фӕфылдӕр кодтой, фӕлӕ афтӕмӕй дӕр кусын разы не сты. Уӕддӕр уавӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цӕуыннӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Домӕнтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорт хъуамӕ изӕры дӕс сахатмӕ куса, фӕлӕ нӕ алчидӕр ӕвдисӕн у, аст сахатӕй фӕстӕмӕ бӕлццӕттӕн маршрутон таксийы сбадыны фадат нал вӕййы. Адӕм уромӕн бынӕтты лӕугӕйӕ баззайынц, уыдонӕй хуыздӕр уавӕр ничи мбары. Уымӕй уӕлдай ма дзыппы таксийӕн ӕхца куы нӕ уа, уӕд. Насколько сложно вам бывает вечером сесть на маршрут? Довольно сложно бывает. Ну, часто сталкиваетесь с такой проблемой? На ГГУ, Возгорского ГУ чаще всего сталкиваюсь каждый вечер. А именно маршрутки, которые мне нужны, бывают, они бывают очень редко. И как вам приходится вечером добираться обычно? Такси или пешком. Ну, вот в это время еще нормально, но позже уже как бы нет, не вариант. После скольки обычно? Ну, после 10 точно уже не сядешь. Изӕрыгон тариф фӕзынаргъдӕр кодтой, ома, дам, уӕд шофыртӕ кусынмӕ рӕвдздӕр уыдзысты, зӕгъгӕ. Мӕнг ныхӕстӕ рауадысты, уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ аивта. Уымӕ гӕсгӕ промышленносты ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ ӕмӕ транспортмӕ цӕстдарӕн комитеты уӕнгтӕ рацыдысты рейдты. Поступают жалобы. Адӕм хъаст кӕнынц, маршруткӕтӕ изӕры аст сахаты фӕстӕ кӕй нал фӕцӕуынц, уый тыххӕй. Ӕппӕт аиппытӕ нӕхимӕ бӕрӕг кӕнӕм, стӕй чи сӕ тыхсын кӕны, уыдоны ӕрфӕрсӕм, цы кӕнынц, зӕгъгӕ. Цӕстдарджытӕ кусынц республикӕйы ӕппӕт горӕтты дӕр, рейдты рацӕуынц изӕраст сахатыл, бӕлвырд кӕнынц, шофыртӕй домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты ӕмӕ йӕ куыстмӕ цыфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыдоны. Ацы хатт сбӕрӕг кодтой, Хъисаты Астаны уынджы цы маршруткӕтӕ цӕуынц, уыдоны. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕткхалджытӕ сты ӕртын ӕртыккӕгӕм, цыппорӕм, цыппор фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзай фӕндзӕм маршруты шофыртӕ. Сгарӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты ӕртӕ боны, сараздзысты фӕткхалджыты номхыгъд. Нырма уал шофыртӕ ӕфхӕрынц ныхасӕй, сӕ ныхасӕн цы уӕз ис, уый та фендзыстӕм. Уӕдмӕ та уал лӕууӕм дарддӕр ӕрлӕууӕн бынаты. Пхалгаты Светлана, Гогаты Марат, Алексей Смагин, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.